warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna, la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Puji dan syukur marilah kita ucapkan atas kehadirat Allah yang Maha Kuasa, yang mana atas berkat dan rahmat Beliaulah kita dapat melangkahkan kaki dan mengayunkan tangan ke masjid yang sama-sama kita cintai ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga suaro, Pak? Baik. Alhamdulillah, syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nan ambo hormati Bapak Ibu pengurus, selain inyo urang-urang tuo ambo, tokoh-tokoh masyarakat, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, bapak-bapak, ibu-ibu, umumnyo kito nan hadir pado malam kini. Mudah-mudahan Ramadan ko bisa kito isi dengan banyak ibadah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wa ala ali Muhammad. Baik, Bapak Ibu, model biaso kito dak mangaji baru, tapi istilahnyo maulang-ulang kaji. Lanca kaji, dek baulang, dek basuruik. Pasa jalan, dek basuruik ko, mainan. Kalau kita cari, Bapak Ibu, ado perbedaan antaro awak Ramadan taun kini jo Ramadan taun kapatang. Kalau Ramadan taun patang, lai buliah kito ka masajik, Mak? Hah? Sacaro umum buliah tidak? Nah, sacaro umum dak buliah kito ka masajik. Dak buliah ka masajik, dak buliah ka surau, dak buliah ka musola. Sahinggo banyak di antaro kito, taun kapatang sumbayang tarawih, sumbayang tarawih banyak nan di rumah. Tapi alhamdulillah, lah ado himbauan dari pamimpin awak, ado himbauan dari pihak yang berwenang. Partamo himbauan tu, Bapak Ibu, dari Dewan Masjid namonyo. Dewan Masjid Provinsi Sumatera Barat. Maajak urang sabanyak-banyaknyo untuak ka masajik. Kalau taun kapatang dak buliah, kini disuruah kito ka masajik, Pak. Diajak kawan sabanyak-banyak ka surau, diajak sabanyak-banyak ka musola, diajak sabanyak-banyaknyo ka masajik untuak kegiatan agamo awak, agamo Islam. Kan lai diajak kawan dak, Mak? Lai, alhamdulillah. Tapi cubo awak caliak, Pak. Walaupun lah ado imbauan untuak kito ka masajik, tapi lai kasado urang Islam ko nan bisa nyo ka masajik? Lai kasado urang Islam ko, kalau baso Linto, Bu, apo sia Linto, Pak? Nan takonyi ati untuak ka masajik? Indak, Bapak Ibu. Mako untuak jawek dek kito, wak caliak dalam Al-Quran. Surek At-Taubah ayat 18. Surek apo, Pak? At-Taubah ayat 18. Kalau lah siap kito dari masajik, lah sudah acara beko, Bapak Ibu. Lah tibo kito di rumah. Silakan beko dicaliak Al-Quran, dicek Al-Quran, surek At-Taubah ayat 18. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir, wa aqamas shalah, wa ataz zakah, wa lam yakhsya illallah. Hanyolah yang mamakmurkan masjid-masjid Allah. Urang nan bisanyo ka masajik, sekaligus bisa bertahan di masjid. Apo tando urangnyo? Yakin kapado Allah, baiman kapado hari akhir. Urangnyo mandirikan solat, manunaikan zakat, dan dak takuik kapado siapo pun selain kapado Allah. Jadi, kalau kito cari ko, Bapak Ibu, ado limo kategori, limo tando-tando urang yang bisa ka musajik. Ndak disobuik dek Allah. Saya'ti zaman ilal ummati mal Islam ila ismun, kecek Nabi. Tajadi bisuak di suatu zaman Islam tu hanyo tingga namo. Baarti tando yang partamo tu, tandonyo urang tu baiman ka Allah. Al-imanu aqdun bil qalbi, wa iqrarun bil lisan, wa amalan bil arkan. Ucapkan sacaro muluik, sacaro lisan, sacaro lidah. Dan yang paling paralu, Bapak Ibu, pambuktian dalam amalan awak keseharian. Sainggo kalau awak caliak, "Allazina amanu tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub." Urang yang baiman tu, kecek Allah, hatinyo tanang, jiwanyo ko tentram, nyaman katiko maingek Allah. Ketahuilah, hanyo maingek Allah, hati kito tu tanang. Ha, salah satu pambuktian dek kito, Bapak Ibu, tolak ukur untuak maingek mangonoi-ngonoi badan, ukua bayang-bayang sapanjang badan. Jadi, sacaro kito urang Islam, urang Minang, nan diukua tu bayang-bayang kito, ndak bayang-bayang kawan, Pak. Nah, apo mukasuik? Nan dievaluasi, nan dikoreksi, nan dimuhasabah, nan diingek-ingek diri awak. Layang pandangan jauah, tukiakan pandangan dokek, tatukiak pandangan kapado diri kito masiang-masiang. Mako kito ukua bayang-bayang kito. Perumpamaannyo, kiasannyo di Minang, urang Islam kalau inyo dalam masajik, samo jo ikan di dalam aia. Aia ko baso Lintau, Pak? Ndak aia doh, jan salah-salah beko, aia. Ko kalau dek ambo namo aia. Ula manggalebo, dalam ula tokok di mangga. Itu baso beko. Nyo kito ko kan dek lain padang, lain bilalang, lain lubuak, lain ikan, lain daerah, lain bahasonyo. Tapi walaupun bahaso babeda, tetap dalam bingkai Bhinneka Tunggal Ika, kito ko satu. Itu mako bahaso ko dek kito alat untuak komunikasi. Itu makonyo kito paralu saling mamahami. Kan ado kisah tu, Pak. Elok-elok dek kawan, elok-elok kanti. Ha, tu kolam. Ha, apo kecek, Bu? Kolam-kolam sinene dak bobek di, keceknyo. Rupo jatuah jo kolam bobek, Pak. Ha, itu karena komunikasi. Ha, itu kan dua-duanya batua, dak ado yang salah tu. Kolam ko bisa bermakna gelap, ya dak, Pak? Ha, kolam ko bisa bermakna gelap. Mati lampu contoh. Ha, kolam lagi. Samo raso, Pak. Ha, kolam lagi. Jangankan yang lain, tapak tangan nampak tu. Berarti kolam tu bisa bermakna gelap, kolam tu bisa lo bermakna topek. Kan dua-duanyo batua, indak ado nan salah tu. Ha, nan salah kito kadang-kadang salah memahami. Berarti walaupun salah istilahnyo Bapak Ibu, iko yang harus kito koreksi selalu, saling memahami. Jan dek gara-gara bahaso mambuek kito pacah. Tapi kito istilahnyo kayo di tengah perbedaan. Kembali ke laptop. Nah, kembali ke laptop. Di dalam masajik, samo ibaraik buruang di dalam sangka. Dak sangka, Bu, sangka di sebelah. Sangka. Oh, baso Padang Sibusuak sangka. Ah, baso Lintau sangka. Itu lain. Ado pakai tu. Nah. Baa buruang di dalam sangka. Walaupun tompeknyo tu rancak, walaupun sangkanyo tu rancak, tapi inyo resah gelisah. Itu perumpamaan. Mako dek kito, Pak, urang partamo kecek Allah, lai bisanyo ka masjid sekaligus bertahan di masjid. Ado keimanan dalam dirinyo. Kalau lai aman awak rasonyo di masjid, nyaman, tonang jiwa kito dalam masjid, berarti Bapak Ibu ado iman dalam diri awak. Tapi sebaliknyo, kok gelisah kito dalam masjid, dak tanang jiwa jo hati kito katiko dalam surau jo musola, mako pertanyakan, baa kondisi keimanan awak. Jaddidu imanakum, kecek Nabi, perbarui selalu imanmu. Mako yang partamo tu, urangnyo baiman ka Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Surek apo tu, Pak? Ah, batingkah kondang, Pak. Ah, batingkah kondang. Ado tadonga dek ambo jawek surek Ayat Kursi. Ado ciek lai surek Al-Baqarah. Nah, kini kito caliak Al-Quran. Dalam Al-Quran, 114 surek. Mulai surek partamo namonyo Al-Fatihah. Jan salah-salah kito, dak ado surek Al-Fatihah, Pak. Nah. Sudah tu yang terakhir tu namonyo surek An-Nas. 114 surek dalam Al-Quran, mulai dari partamo sampai terakhir, dak ado satu pun nan banamo surek Ayat Kursi. Dak ado, dak ado, Pak. Dak ado. Kok diadoanlah lomba cerdas cermat antar jemaah masojid. Utusan Masjid Umi Maktum Padang Sibusuak. Apo contoh ko, Pak? Nah, apo kecek Dewan Hakim? Surek apo nan ambo baco tadi? Mako dek perwakilan awak dijawek surek Ayat Kursi. Ado nilai godok tu, Pak. Godok nilainyo, Bu. Kalau godok ni ado nilai ni. Dak ado nilai deh. Nan godok dak lo bisa dimakan tu, Pak. Ha, berarti jawabannyo salah. Katiko ditanyo surek apo, jawabannyo surek Al-Baqarah. Memang ayat ko kodok kito sabuik jo Ayat Kursi. Kodok tu bahaso Indo, Pak. Dak namo loncek-loncek tu, Pak. Ado salah-salah tu. Nah, acok disabuik jo Ayat Kursi. Allah tidak ada Tuhan melainkan Dia. Itu keyakinan kito, Bapak Ibu. Ado keyakinan tu dalam diri awak, Allah ndak ado Tuhan melainkan Dia. Sahinggo dek awak urang Islam, la ilaha illallah. Indak ado Tuhan selain Allah. Allah tidak ada Tuhan melainkan Dia. Maha hidup, terus-menerus mengurus makhluk-Nyo, tidak pernah mangantuak, tidak pernah lalok. Kepunyaan Allah apa yang di langit dan di bumi. Iko keyakinan kito urang Islam. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, keyakinan model ko dalam diri awak bertahan bukan hanyo di awal-awal bulan Ramadan, tapi sampai di akhir Ramadan dan kito lanjutkan di bulan Syawal dan seterusnyo. Apo artinyo? Kito basimangek ka masajik bukan hanyo di awal Ramadan. Kadang-kadang kan model itu kito, Pak. Dak di siko doh, Pak, di tampek lain. Di mano nan ado? Di mano, Pak? Kadang-kadang itu Ramadan tu kan kontak itu moncik, Pak. Ado di Lintau kan binatang moncik namo, kalau bahaso Padang Sibusuak, tikus. Bare moncik tu. Bapo moncik, ikonyo, Pak, makin ka ujuang, makin ketek, makin ka ujuang, makin aluih. Apo makna? Kadang-kadang model itu kito bagai, Pak, lah makin ka ujuang Ramadan, lah makin singenu jemaah di musajik. Nah, ditanyoan ka Pak Pengurus, "Kok aja ado lah saketek jemaah, Pak Pengurus?" Ati ibu-ibu tu, Ustaz, lah banyak nan sibuk dek kue rayo. Ado siko doh, Bu, tampek lain, Pak. Nah, jadi urang yang lai ado keimanan dalam dirinyo, basimangeknyo taruih ka masjid. Mudah-mudahan awak tergolong kapado golongan yang partamo ko. Amin, ya Rabbal alamin. Nan kaduo, di sampiangnyo baiman ka Allah, yakin kapado kahidupan hari akhir, yakin kapado hari akhir. Hari akhir ko hari apo, Pak? Kiamat. Hari kiamat. Ado keyakinan dalam dirinyo, ado keyakinan dalam batinnyo, awak dak ka salamo-lamonyo iduik di dunia. Sabab dunia ko akan barakhir, dunia ko akan kiamat. Samo jo kiasan kito urang Minang, Bapak Ibu. Sajauah-jauah tabangnyo bangau, turunnyo ka kubangan juo. Sajauah-jauah urang pai marantau, pulangnyo ka kampuang halaman. Contoh dek kito, ari baiak, bulan baiak. Parantau Padang Sibusuak pulang basamo. Kito urang Minang kan suko marantau, urang, ah? Karakok madang dulu, babuah babungo balun, elok marantau bujang dahulu, kok di rumah pagulo balun. Salah satu tando kito urang Minang suko marantau. Ari baiak, bulan baiak, biaso awak pulang. Walaupun kini mudik dak buliah pulang kampuang lai. Ambo kadang-kadang juo bapikir deh, Pak.